Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Singhason constituency ke parlo Jaipong Sinar Kemalong APHLC pen vote kerek amai lapen six schedule awareness amai kangnipon. Patumi jangmiponi phai Great Troxy Ningkan Surihinira Inkoira Pliani Singhason constituency ke parlo Jaipong Sinar Kem Arongalong R6 Jitpen vote kerek amai kangnipon. La Swalong APHLC Central Committee pen Sarkiri Rongphar General Secretary Aluhiaman pen Chetongdun Mai Along Radaphan Mesen Alam Than Ponsi Non Kewangji MP Kilika Hutke Napit Mate Kisi Arjana Phansi vote nang pinangpo Lapen Nilitum Haidetlote Karbi Anglong Arada Kar Ike APHLC Asong penke Pachunpon Vek Poputa Sarkiri Rongphar pen Ningjepon Lapen Laso Amayelong Congress pen inut Lapen BJP pen Bangthong Kepra Hiniatum APHLC long nang chipa ogdun pusi Perang Kia Thengno Sar Kirirong Parpen nang Thandun. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Kini dak Singhason constituency ka parlo Singar ke mahabat dak kini APHLC pen awareness program cerok tokamai pa dohut dak mass joining program na pedulong batan ke dak don thong kebra get thong abang ko tung kini dak BJP la mana kapra political party man APHLC dona chi problem asi Singar ke ma bang ke ha 2019 pen APHLC mangi thegan hut pen ta dak APHLC dong nok si dak na sirap na chetu dunil dum record do batan dak MP hut MLA la pen kiram tang MAC ron dak APHLC phanok si vote ki bahaya record ni tum long de asi ni tum APHLC pen Singar ke ma phan ni tum important PO athe people of polotang te ajada political party la dak council nang chari sita hedi Singhason constituency setap tu padubi amat jai langhin ta kali porkanthi ta kali kuluni ta kali Singhason ta lapuna padubi amat la dake jangre asona tha langli asorkar tin nonta langli akapre constituency long ba Singhason constituency ta akapre dim la development le seta Singnar ke ma panung ku ti lai tum sini pa me lasi APHLC pe na bangke jakong le ke bang lo polotang te bai tuma sar jaiga thale ke hai lo polotang te Singnar ke ma ra ta tum ta akapre ka constituency asona tha akapre ka hawar asona tha ka chingpur ha modwan ta me long lap na halo lapan pi lap lalu tuma ke ma ke atandak langhin te bohat ko hanchot seta brak school mesen ave kidunalang mesen ave umliti hol ave thang ta wela dak Singnar ke mong thang la pipe lasi non MP ki thuria bang amena constituency lo ake hai omor sing kiso batai kon sila dakang batai kon si dagarat phanan che mathalo lapen kupia hormo kupia development sila dak kilo nali thang dak che mara nang chelang tha nali chingkin so se mala da lasini tum APHLC ke yongsi ituma sar jai ka thar ke hailo bulotang te dak Singnar ke ma phan ka lang ituma kimang ate dak community hall ban chenglok dak school ha mesen lapen kijun alang la kadoi tame pilap la halo Sir, tangte model ko bot conduct a guidance of tank bulotang te personnel alam ke camping hut ke lam jailong le pusi thekonlong lasi raso along ke senior party tu mabang ke nali tu party akin dia pan kiputot rason thekonlong lasi raso putar nalhin model code of conduct apilo bulotang de di especially la ruling atu pen chenglok la kado e political party ta personnel attack long la chini lo la si jaya ka thar sara phana bang ke APHLC padoni phan bang la tuma pham ke to ke jaya ka thar phan mati ha ka chingnang thu lo ke no CM amat kan de sokos notice ke jaya ka thar mane sokos notice ke le gale CM tuliram ham se sokos notice ke le ke ha ka chero BP ham se sokos notice ke le ke asona thaksi non hala mena si che maina sare non hala ASCC lo ne BJP spokesman ne la Daniel Teron ke atumi hat lam kan ingin antum thekong lo ke di ha lata model code of conduct si kar kan thu amena party phansi lage minus APHLC tum han koring tung pi khone ko gan or subsu dei pula ke munit kali dalo le korsu sudet pulo dang te ya amena si dai char kan la lo lage lasi ala haya model code of conduct kar kan kado e bangke ni tum APHLC kan lang bom lo ke ther ke ha orunodoy nang pipe to ho ration card nang khan labi to ho hemso nang pipe to ho bang lage jum pudu no bangke lasi pini ladak Karbi Anglong ara tum hani ka pachini dang tung media ho true media hoi pen bangla lo nangli tum han si nang ke thar nang ke ha do pulo dang te a muni ta mena bang ni tum nang khan APHLC ali da no ha
Niltum Election Commission of India halong pale po. State Election Commission of pale po GCSP long nado nitum pale lagi. Nasi nitum record long olono lahai kether ke hap kadu gawi. Lapen kedamtang ningkan kontrol aprang aso nathak BJP atu medi. La APHLC thoman kether ke hap meeting ge bang ote giplung dun. Lapena kapaphere kadu bang ton milo nonke. Athe kar biang long arlo harung bongpen 70% arat ke inlong sorat ke nonke APHLC long se dolab lo nonke. Aporsi kache chok kache theng na ningke hangra ko bang ton milo athe la pusong kache chok kache theng ningke hang ke APHLC long do. Mote tum khang check puisi mati. Ni tum ngaron teng bisige dam puisi ke. Dan tum khang bero nelu. Lasi la hai ke ther ke bang ton milo. BJP tum hanelu ke cheni tum man. Mahamaya constituency arlo Dongmuka Sidharampur Arongalong Rong Mirdan Pathua Klamalong Mandal Congress Workers Committee meet Kapidopon Jangmi Poni Phai Kretroxi Ningkan Surihinira Inkoirapli Asingkan Mahamaya constituency ke Parlopon Rong Mirdan Pathua Klamalong si Mandal Congress Workers Committee meet Ajaimek Pamanpon La Swalong Congress Asong ke Kroidun Aratatum Kachitongdun Mahamaya constituency pen Nomati constituency Kadukawe Aphai Bangsuri isi sose amuluk duji Lapen laso amayalong BJP APHLC asong pen che oponsi Congress asong along che paham phangdun tanglo pusi berta chinidun Lapen labang so amay Dogmuka Sidharampur Rong Mirdan Pathua Klamalong Mandal Congress Workers Committee meet amay along Alhi Sarpo Kachopapon Lake Congress pen Kithurdun Dipu 6ST Parliamentary MP candidate Joyram Ingleng Chetongdun si Non Kivangji Jangmi Poni Phai Inkora Trok Arni Ongdung Congress Asong Aphan Vote Pidunra Pahai Lote Kecheng si Karbi Anglong Lapen Dimahasaw Akar I Lake Articles 244A upon Pachun Pon Popusi Lamchak Chipipon. Laso Amayalong Kachetongdun, ex-EM Mahamaya constituency Bida Singh Rongpi, Lapen Ashok Teron, ex-EM Nomati constituency Chetongdun Pen, Mai RDP Dun. Lapen Ing Samjin Pen, Mandal Congress Workers Committee meet Amaita Mesen Pen Pachutpon. Dokmuka Pen Ren Singh Killing Report Karbianglong News Channel. Parti ke cheton dun se itum muke bang me jaji ma ram ke chun che jaji ma la lam de kan ko lo la si election lo campaign lo vaksin dalam kitan lo tum India buat bondhan mate Congress atum kan PPC kelang konji ma ada kan tu motor kelang konji ma soalan Pini bangkon bak nang itu parti long nang juni ni. Ini perang ini kongkep ini non api ini apa kongkep rekam Emily tu kongkep ini rasa long menjono. Kaza kedam tangar ni penangan Karbiang long ora dan ingkit hedolo je Karbiang long political do an chingrum si alliance do si BJP an paremji pusida non election apor ahut ka thek long bang ke CPM la penang tum la Congress party chola bangso lam the putang nang itu mehin pen PC kuisa. Monit parti le chingrum sita non pini ani jelang damlo pulote asapso APHLC atom doji tahai memelo assemble jelang darlo non kahala tum dalum kamuni na wede agorkar tum ke non congress long si nang join don ber pini ta nang join don penangan tum ke si tela tum si nang join don APHLC non tum ke do thip ke CPML non nasongya sa kota il tum dolo district secretary lo Apan itu memang Kongres ke tutip lo, apan non ke welcome dong. Sampai kata pendidikan presiden dan jumlah saya orang yang membentuk ini lo, tapi ini cuma artikel official dosis bantu nanti nasional kompo. Bori orang menado, lapan non apa ya bangke ni. Sampai sang presiden lokal. People, berada kunci pahai noi. Dak nang persudun dia MP kata ketunan kogi lasila itum dak hai donlo pulote ada kene persudun po lapen akan persudun po so Dipu Rong Marjong along Ingdeng Troxy Karbikur po amay mahangke thek arni Katalon
Karbi doan Chinghonra Porom jutang pangtang lunang pu athepi en ponsi Karbi ajutang Porom puthi kachinghon a Karbi chingrum si kaparjap Karbi korpho amai KKA ingdeng troksi mahangke thek arni dipu serlongjon Karbi hemtunpi rongmarjong lumbajong aklamalong misenpen katalon pon Lapen Jaimek Chengche Aprang Karbi Korpho Amailong Keklem Kedam Kachipaduk Krup Karlitang Atumaphan Panong Ponsi Benki Dit Pu Lumbajong Arnamaphan Banta Bohot Kachipi Sar Barika Kropenajok Hemphu Awur Karkli Tonsing Be Maipu Karbi Korpho Amai KKA Maipu Lapen Lama Ingthur Ponsi Pregjam Ajaimek Dengpon Bang sopi arning kang sam apor Karbi Korpho amai phu chunbang lapen kapre katumpen phu lumbajong lunkan amalin ing puponsi nongnam kachethangklong alun sepo binong timongpen chenglok kaprek lun sepo lun sepia tumpen si jumesen alun parjuponlo Lapen ingdeng troksi Karbi Korpho amai mahangkete katalon amai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangaphan chuphaponsi kachetong dunji alamdo bonta alangli kaprek akenang sot asai kedoko kajok chetong dun un edetlopu voi phitsita thangnat alangli phan ningke oi asonawe puta kapaterpi atumpen lamthe chepaklang rinti Lapen jasimet serlongjon rong marjong arat mesen kachelenga towar lapen kijun alang akisungpen kachepejokpon serakji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon aphan kachuningri padupon News Text Report Karbi Anglong News Channel BJP asongatum chokialalong election rally mate vote kerek amaipi kapedupon Lakha Inkoirapho Nilip constituency ke parlo Chokeala Pathua Klamalong Jangmi Poni Phai Kretrok Sierni BJP asongatum election rally mate vote kerek amaipi kapedupon Non MP kilik nangte bokbomsi asong tinatumta amithang asong kachepahai chiaphan dode sangse rat atumalong pate bokdamsi vote ke hang padubomlo Lason thak thaksi non BJP asongpen MP Kithurdun Amar Singh Tisophan kepe haipon chiaphan chokiala long vote kerek amaipi padupon Laso vote kerek amailong APHLC AAP lasonsi pregjam asongalong kedo aradatum amithang asong che orintisi BJP asongalong chepa ogdun Bharatiya Janata Party mate BJP MP candidate Amar Singh Tisophan vote kerek pi amai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numal Momin EM Lun Singh Teron is Karbi Anglong President Roland Kiling Local MEC Povitra Rongpi Lapen Penang An ke the kidingatum chetong dunsi vote kerek amai RDP dun Lapenon epong MP kilikalong BJP pen kachetoidun Amar Singh Tisophan ongdung vote pidun pen pahaira Karbi Anglong along ongdung kachingthur amu keklem kapachunangji doanta pachun ponlo nang pusi mai along ningje pon Lapen bangso amai BJP aphan kekroi aradatum ongdung chetong dunsi mai along mesen pen pachun pon Nilip Chokeala pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Sir, sir, so alam, borpung tarapung at war mentu kasi OGB. Sir, borpung tarapung at war mentu kasi ceng, sir, iklami ke? Prabjin ben ceng, kontraktor bang dia lot neng dia lot. Lelo mah. Oh, tahu bang kita dah. Asal resim kang tang kor song trok dum hala kiti yang teman combination bi bu mentu lo. Dia lo pitai lo. Oh pitai lo. Bu mentu lo sih. Mana ini ini pene kon pijok kita tahu. Sudah 99% ke kelong tang. Gitu lah. Amar Singh di sojong se Haider pada article 244A bang ke asun beku. Apa ada ke kapicun begi mana anke bohipo. Laki parlimen long si Lok Sabha Rai Sabha pas nangi mati asila so convincing bang ke anak klaim Acha sir hala sir tumi hala pitor ti sol keneng je bang ke BJP jong si Haider lo kana CA ke implement na jipun implement में लगे एग्जाम चार लोग है तुम डिसीजन है ना दो सीए तक एग्जाम चार बे
UCC ta be uniform civil code ta da ke Karbi Anglong ke lake exam te CAA pen la UCC ke lake exam te Karbi Anglong Ita mo pen lake la jitu song trong tu matter pi ni man la copy bu pi at lo pun te kilong le tu lang sar la lak kilong ni tu manggil untuk documents te jada documents ki pian chokli untuk kilong Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me